todos estamos de acuerdo con esto. Creo que una llanta es más suave que esto. Dios mío, La nueva temporada de Gran Chef Famosos tiene algo que nos jode a todos por igual: el público. Sí, voy a tener que ir a una farmacia, lamentablemente, porque me está doliendo el estómago. Para empezar, las críticas que daba el público se volvieron cada vez más duras, incluso más que las del propio Javier Macías. Y todo esto con una alta, gran, abundante dosis de sobreactuación. prefieres no comer el anticucho de color azul. Parece que me va a hablar. O sea, como que quiere decirme algo. Pienso que esto no lo has hecho con amor. No lo has hecho con amor. Pero necesito indemnización. A veces incluso dando la impresión de que lo que buscaban criticar no era el plato, sino ganarse unos 5 minutos de fama. Todo el mundo que me conoce sabe que la gigaína es mi plato favorito. Libre de reclamaciones, por favor. Finalmente fueron retirados del formato, con el pretexto de que los participantes aún no tenían el nivel adecuado para servirle al público. Pero la verdad es que todos sabemos que las críticas hacia el público invitado fueron masivas en las redes sociales. Pero la felicidad nos duró solo unos días y los hicieron regresar. Lo que sí nos queda claro es que el formato del restaurante tuvo su debut y despedida esta temporada, y que el formato con el público no debería volver nunca, jamás, por favor.